alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ARSA Media number 1 gurufór báiyain ókkol, mazarot báiyain ókkol, bicí duk, bicí ferecan, bicí dilor ohoman. Duniyar mazé idún manúic táki endilla modúr bahár dóilla manúic óiyer, duwá manúic óiyer, kemmá manúic mari zagói, utaré mari félar, utaré kotol gorér. Alem ulama ókkol asó dé, cáit mazi, baade bolok mazi bóle, gi mazi ókkol. Tuáñra iín sóli no faillé mazi kiyólla gorór, ó tabber nosol ókkol, tabber fuain ókkol tuáñra. Kemp thiya ek awasor mazé manúic niyoli no fare. Kemp thiya ek awasor mazé guñça kempor manúic ekkattha ói no fare. Suddir begairot ókkol kempor mazé boi boi Yohúd Nasara sóbil hái háiyore, tuáñrar uore de asé gairot giyé goi, tuáñrar lou háraf ói giyé, tuáñrar zomir háraf ói giyé. Arkanor zominottú Mog Bormaye añáráre engori zulum gorí, maa boinoré rep gorí Bangladec far gorái diyé dé. Lendir fuain ókkol, tuáñra de asé Mog bagiré de asé saman nizai dór, Mog bagiré de asé tuáñrar maaré lagai dór goi, tuáñrar boin ókkoloré keriya dór goi. Eñça suddir fuain begairot ókkol, há, laánoitta maincór fuzzi ókkol. Ohangir fuain ókkol, tuáñralla buli fura Rohingya dhufi zargói dé endilla. Ziín zenakuror fuain, zalemor fuain asó híinor zoriya. Bála manúic asé dé híin ó yáttu háraf ói zargói dé, zalem ókkol híinor sáñt dór tolla. Ze zalemor sáñt dé, híte yó zalem. Kempot thíyaye ek awase bekkíli manúic ettifak ói fare dé. Uggúa manúic, Allah yarhamu, Allah jannat firdous zaga nosib gorouk, Muhibbullah sáb. Uggúa manúic koumolla abas diyé, zalemor fuain ókkol, munafekor fuain ókkole de asé manúic gúare de asé hótom gorí félaiyé. Yad asé areggúa manúic ARSP mazé bóle ham goré, koumolla hotábattára hoilé yá híbaré yó bóle dómki der. Suda Arusu ókkol, héñça sudir fuain. Arusur 14 guctír maaré boinor uddé zena goittó héñça sudir fuain. Koum besoiya ókkol maa sudar fuain. Laánot tuáñrar uore héñça sudir fuain. Allar laánot óddun honomikká zani faró dé. Not uçé de yá de asé, tuáñralla de asé, tuáñr nazel ódde no dehó né? Nuh aláihis salamor kectir dóilla. Há? Tuáñr nazel ódde no ni tuáñralla buliyóre. Tuáñrare zodi Nuh aláihis salamor kecti dile uddá, tuáñralla buliyóre ki no óibo, bála no óibo yían. Tuáñra de munafek, háyen, besoiya ókkol, dalal ókkol, jarrar ókkol, fasik ókkol, munafek ókkol. Suddir ki, suddir Arusu gorór buli hoi hoi, Arusu gorór buli hoi hoi. Fura Rohingyar maa boinor izzot aburut bekkún céc goijjó. Héñça sudir fuain, Arusu héñça sudir fuain. Arusu goródde, Bormar loiyóre keppa goríba, Mog bagir dalali goríba, há? Uçé baáre hodún boói táke dé, kutta ókkol asé dé, gá guwá dé, híinottú kessú loiyóre de asé, eçé bála bála manúic gínoré de asé, rep goríba, há? Nizor koum maribólla niki Arusu boinno dé, ó héñça sudir fuain, ó Arusu maigir fuain ókkol, héñça sudir fuain. Há? Maa suda ókkol tuáñrar muáti 12 bosór sáñt di maa suda ókkol Arusur mazé. Lidar asé din ettór hángir fuain in sur ókkol maa suda ókkol. Héñça sudir fuain foijoror baade de asé, in funiyóre de asé, ar boddac no aiyér de sudanir fuain. Kembot asé de ó nojuwan báiyain ókkol, maa boinain ókkol. Hálla sairó de izzot asé ki? Há? Izzot asé ki? Kemp thiya ettefak óiyore ziín hóraf manúic aiyé endilla koumoré zulum goré, híinoré tuáñra sóli no faró, híinoré bodola loi no faró, híinor ekcen loó na. Hítare hoóde musolman, afzalul jihadi kalimatul haq inda sultanin jair. Ze zalem baccár muúntu hók hotá hoó, híyan óilde afzol jihad. Besa kina óiba, W gulir de asé dalal boniba, keri mariba, Mog bagir de asé saman açáiba. Tuáñra ne dec faitá, tuáñrar uore laánot. Bidecót asé de híine tuáñralla zedún báfa sinta gorér, ín uddá golot, sudanir fuain tuáñralla buli héñça sudir munafekor fuain ókkol. Arusu hángir fuain ókkol. Héñça sudir dalal sudanir fuain ókkol. Rohingyarore gozob ainti ainti, mosibot ainti ainti, Bormar militeri añárar fai mari mari noni, Arusu buli hoi hoiyóre, 14 bosóijja, 15 bosóijja, 18 bosóijja, 25 bosóijja maincóre mari félai de. Ek gañtor mazé uddá dhali diyé de noni 20-25 zon. Suddir ki suddir munafekor fuain ókkol, aijjó ken Arusu buli hoi sáñt dór, eçé Arusu buli hoi zaga dór. Há? Báiyain ókkol, mazarot ziín hóraf manúic asé híinoré hoiyí de. Bála maincé zodi hóraf fúne de óile híba hóraf manúic. Iínoré Allaye hédayot nogoríbo, iínoré Allar laánot asé. Etolla hoóidde báiyain ókkol, bekkíline ettehad ettefak óire Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti fut di faro, bái di faro, thiañ di faro, mal di faro, diyóre, jan edde mal kurbani goríyore, dec Mogé zeilla loi félaiye, héndilla wafes loi félla bekkíline cesta goró goi. Wa jazakumullahu khairal jaza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.